Yuan hkyen akyu hpyi hpawng hkan mung hkawn ai, hkungran poi, laban nawku hpawng, n-gun awai akyu hpyi hpawng hte masha hpawng law law hta e hkawn taw ai mahkawn, myit mada shara lam hpe madun ya lu ai mahkawn, mara raw dat kau ya ai lam hte Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe madun ya lu ai mahkawn. Ndai mahkawn gaw anhte yawng ngu na jaram chye ai, galoi mung hkawn taw nga ai, hymn-book kaw na mahkawn re. Mahkawn a ga baw gaw, Mauhpa chyeju, Amazing Grace rai ga ai. Yawng ngwi pyaw ai shani rai u ga law. Dai ni gaw anhte The Worship Tent page kaw nna, ndai Mauhpa chyeju ngu ai mahkawn a hpang kaw na labau kadun ni hpe karan kachyan mat ya na re ai law. Ndai mahkawn hpe gaw Sara John Newton kaw nna ka da ai re. 1772, November hte December ladaw hta e, Sara gaw shaning nnan akyu hpyi hpawng hta e, shi a hpung masha ni hte arau hkawn na matu mahkawn langai hpe ka na hkyen taw ai re. Dai ten hta e, pu ai ba ai shi a hpung masha ni a matu, nawku hpawng ngut mat ting pyi naw, Karai Kasang a shaman chyeju hpe galoi mung myit mada let e, chye nga na matu, n-gun awai jaw ai, dai zawn re mahkawn hpe shi gaw ka ya mayu ai re. Dai shani karan kachyan na mungga a matu, Chyum daw hpe mung shi gaw lata da ngut sai re ai. Dai Chyum daw gaw 1 Hkawhkam Labau, daw kaba 17, daw kaji 16 kaw na 17 re. Ndai Chyum daw hta e, Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang hpe san ai, shi gaw kaning zawn ai masha re ai majaw, shi hpe daram mi shaman chyeju jaw a ta, ngu di san ai Chyum daw re ai. Ndai Chyum daw hpe shi gaw hti let, shi mung kalang bai myit yu dat ai. Shi gaw kaning zawn ai masha re ai kun, ngu di myit yu ai. Shi gaw London mare kaw nna e, shan hpraw kanu hte kawa kaw na shangai shaprat wa ai ma langai re ai. Kamsham ai kanu re ai hte maren e, shi hpe kaji kaw nna, chyum mungga ni hpe sharin ya ai, Karai Kasang a lam ni hpe sharin ya ai. Rai timung, kanu gaw shi kaji kaw na n nga mat ai a marang e, shi gaw Karai Kasang hpe e malap mali let shi nga ai. Asak 11 ning kaw nna e, shi panglai de e hkawm sa mat nna e, ra ai magam bungli ni hpe shi dai kaw galaw ai. Hpang de e, shi gaw ndai mayam ni hpe e sat sa ai sanghpaw ntsa kaw e, ningbaw langai mi byin tai wa ai. Dai ten hta e, mayam ni hpe ntsa sa shi shaloi, shi gaw Africa kaw mayam ni hpe shawng rim ra ai. Dai shaloi shi n hkru n kaja ai lam ni grai law hkra galaw wa ai i. Ndai shi mayam ni hpe rim ai shaloi mung, ma ni kaw na hkawt, nu kasha ni kaw na hkawt, zingri zingrat let shi rim ai, sanghpaw ntsa kaw mung shi lusha ni atsawm n jaw sha ai, nga sara ni hpe mung atsawm n jaw let i, shi dai hku grai zingri wa ai. Dai nna e, 1748 ning, March shata kaw e, shi ndai hku mayam ni hpe e, Africa kaw na London de sat sa taw ai hkrunglam hta e, nbung laru kaba langai mi byin nna, shi a sanghpaw lim na hku hkyen wa ai. Dai ten hta e shi gaw kaji shaloi shi a kanu sharin da ya ai, Karai Kasang hpe akyu hpyi ga ni, Karai Kasang hpe akyu hpyi ra ai lam ni shi bai myit dum nna e, naw hkye la na matu shi akyu hpyi ai. Dai ten hta e, nbung laru wa sim mat wa nna e, Karai Kasang asak hkrung ai ngu hpe shi kalang mi bai hkam sha lu mat ai. Dai hpang de gaw shi 1755 ning kaw e chyum masa ni hpe hkaja nna e, hpung sara langai mi tai wa ai. Ndai Chyum daw hpe hti nna, shi gaw shi a mabyin ni hpe i bai myit dum dat ai. Shi gaw n ging n dan ai masha, yubak ni hte hpring tsup ai masha rai timung, shi a akyu hpyi nsen hpe madat ya ai Karai Kasang, hkye hkrang la ai Karai Kasang, myit mada shara lam hpe galoi mung jaw ya lu ai Karai Kasang ngu ai hpe myit dum let, chyeju sha pyi n re ai sha, mauhpa chyeju ngu ai ndai mahkawn hpe shi ka shalat wa ai re. Ndai mahkawn a shawng nnan na ga baw gaw, mauhpa chyeju n re ai sha, Faith Review and Expectation nga rai ga ai. Lachyum gaw, kamsham ai myit a majaw e sha lai mat wa sai ten ni hta mung, Karai Kasang kaw na hkye hkrang la hkrum ai, matsan dum na hkrum ai hte e galai shai wa lu ai hte maren, shawng lam hta e mung, Karai Kasang a chyeju sha dingman ai lam hte e galoi mung lam mu ya taw nga ai, nga lachyum re ai. Jahtum hku nna tsun na nga yang gaw, Sara John gaw galai shai wa ngut ai hpang, Karai Kasang a lam ni hpe e karan kachyan ya ai hta n-ga, mayam ni hpe e tut shabra ai lam n nga mat wa na matu mung, shi shakut shaja let galaw wa ai re. 1807 ning hta, Sara John gaw Madu Yesu hta e pyaw mat nna e, dai shaning hta e British Parliament kaw nna, mayam ni hpe i daw jabra ai lam n nga mat na matu dawm kau ai re. Ndai du hka tsun wa ai gaw, Mauhpa Chyeju ngu ai mahkawn a hpang kaw na labau kadun mi rai ga ai law. Video hpe jahtum du hka yu ya ai majaw mung, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Ndai video kaw na sharin na lu ai lam nga yang mung, comment kaw e ka wa ya na matu hpyi shawm yu ga ai law. Yawng hte ngwi pyaw let hkam kaja lu na matu, anhte The Worship Tent page kaw nna i kalang mi bai akyu hpyi ya mayu ga ai law. Hpang na video ni hta mung bai hkrum ga ngu tsun let, yawng hpe shakram dat ga ai law.